Sarihajan Milk Collection Center along KAAC Taxation Department atum pen ng kahumri. Lason si Bakajan LA Kiparlo Sarihajan Milk Collection Center along Taxation Department pen ng kahumri mate chiking kiwang. Lason si kedam tanga por hot karbiang long territorial social security assessment mate chihek pen kat sa song atum pen kahumri kedam hot Milk Collection Center ahempu Jagdish Pandit abang misbehave mate Bakajan thana along complaint pidam det ajok alang litum arona teng pen klempon ng koklo mate Taxation Department along komplain pidam ng koklo anparta komplain ki pidama teng pen department atum ng kahumri mate inquiry kiwang apot alang litum hansitame kachuro pajir ponlo pusi media thengno lamthe chepaklang pon Bakajan district katsa amaipu buson ing tipen ning jepon lapen anparta Bakajan lahorijan silunijan angkang malom anta lapuson aron alo kicoklim kawe atum dolang pusi han pachinipon lapen anparta lahay ang tanpen kiwang kiche kibe atum sitame kicoklim aron alo pen kiklempon jia han sitame tuning ripon lo lapen Jagdish Pandit ke trading license lo pusitame 2019 ang sidocot 2019 pen 2025 an ke thang alo ta awe det lo lapen ke KP tax mate professional tax certificate sitame awe pusi department kahumri damahut than pachinipon borjan pen birantiron report time news dikhu Karbiang long Territorial Social Security Associations ahin pen complaint ng pilo against Jagdish Pandit son of Gobind Pandit residents of Bagadbil Sarihajan. Alang tumpan na complaint ng PHK la tumarang tumpan Milk Collection Center and supply to a trading license abi pusi complaint ng pilo most time tumang et lo nang verify lo inspection create pen lang lo a trading license bang ado once the May 2019 pen gila tumbang 2019 to 2025 an bang ke trading license bang renew create pen ptex bang ka 2019 pen nonan ka avela Bakajan, Sarihajan, Lahorijan, Kotputi, along la Pensilunian, la Kadowi, la Bangsoria, along la proper documents sabi pen la business kiklem atum anak hani tum cherok to pen tum kilang cari pada ponji la pen arona ting pen kang sai kami tum ponji la ke di tum department hoy la ke taxation hoy demen sini tum dat action and point po so la bangsolong di tum kibang jilang apo demen tum claim ponji la pen itu betame itu kacirapun di pasir itu kata me cisik polo